Сәлеметсіздерме, эфирде Galaxy News, Қазақстандағы Samsung Galaxy басты оқиғалар туралы ақпараттық жаңалықтар. Galaxy Z сериясының пайдаланушыларына Galaxy Trade-in бағдарламасының тиімді ұсыныстары бар. Жақсы жаққа өзгер акциясымен Galaxy Trade-in бағдарламасы тиімдірек бола түсті. Galaxy Z Fold, Z Fold 2 және Z Flip модельдерінің смартфондарын жаңа Z сериялы модельдеріне жоғары жеңілдікпен ауыстырыңыз. Кросс-трейдинг қызметіне назар аударыңыз. Ескі құрылғыңызды өткізіп, жаңа Galaxy сатып алуға жеңілдік ала аласыз. Смартфондар, планшеттер, смарт-сағаттарды өткізуге болады. Мысалы, Galaxy смартфонын сатып алғанда, ескі планшетіңізді жеңілдікке ауыстыра аласыз. Ал мультитрейдинг арқылы екі ескі құрылғыны өткізіп, жаңа Galaxy смартфон сатып алу үшін жалпы жеңілдік аласыз. Болжамды жеңілдікті білу үшін Samsung KZ сайтындағы трейдинг калькуляторын қолданыңыз. Барлық жаңалықтарымыз, өзекті промо және ұсыныстарымыз туралы ақпаратты тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн бойы Samsung KZ сайтынан және Samsung Қазақстан әлеуметтік желілерінен көре аласыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Galaxy әлемнің ең өзекті жаңалықтарынан хабардар болу үшін жұмыс істейміз.